Sallallahu Nabi Muhammad. Ngaji-ngaji, mama kini lagi cerita apa ya? Oh iya, sugih orang melu kurban, emang nggak apa-apa Pak. Tapi ini ada kesunahan dari Kanjeng Nabi. Bagi yang kaya belum berkesempatan untuk berkurban, dianjurkan oleh Kanjeng Nabi nyembelih kewan ingon-ingon masing-masing di rumah pas Idul Adha. Contoh nih, jenengan buat nampi PLT, buat nampi PKH, tapi kan mau sugih, mau mampu. Kok ternyata tidak berkesempatan untuk melu kurban, maka dianjurkan oleh Kanjeng Nabi nyembelih kewan ingon-ingon dari rumah. Apa ingon-ingonnya? Dianjurkan oleh Kanjeng Nabi yang unggas, ayam, pitik, ayam, entok, bebek. Nah, utawi buatan kagungan ingon-ingon, boleh tuku daging ayam sayur orang kita ngerasa kilo itu dianjurkan bagi yang sugih supaya kon nyembelih ingon-ingon dewek tenggalan. Mensewu ibune kagungan gadah ingon-ingon, gadah napa mboten? Oh gadah napa? Kucing. Takone lagu ngiti. Tapi ya bener sih kan mau takon lengon-lengon aku ora duwe apa kucingnya bener. Tapi kan Siti sembelih unggas Pak, unggas. Kucing itu tidak termasuk unggas. Kan tujuannya orang ngomong kucing kok disembelih. Ingon-ingon yang unggas. Lah bapaknya kagungan gada ingon-ingon apa badan? Gada napa ingon-ingon? Anu emang sing kepriwe orang anak makan nih manu sing orang anak makan nih ya dari kayak gini pikiran orang nyandak orang anak kewan siliannya berapa sing aja manu lah manu pada disembelih bisa namanya unggas, tapi kan laka dagingnya Kang Sarmin aja takon karo mana nih menyesatkan takon karo mana lah kan sallallahu Nabi Muhammad. Dados wong sugih kok belum berkesempatan kurban kok nyembelih ingon-ingon dewek nang omah. Ingon-ingone unggas, boten kagungan ingon-ingon ya tuku ngarah ayam sayur lah sekilo 2 kilo. Kenapa? Wong sugih ora berkurban kok tetap dianjurkan nyembelih kewan dewek nang omah dalam rangka menghilangkan rasa tomak, menghilangkan rasa tamak, menghilangkan rasa rakus, menghilangkan rasa serakah, supaya orang ngarep-arep bagian daging kurban. Kayak gue Yusartina jarene sugih melu kurban ora ngarep-arep bagian sengaja kawit iso pas Idul Adha malah ora masak nunggu daging nanti cangklungan jarene lurae nang sapene ngerti ora kena detung keduseng nanti 23 abang kebangetan nanti 4:30 sore untuk tekan kayak kadung bumbungnya wis dulek kabeh sunduk resate disiap kayak tepes batok wis bamba nanti 4:30 sore gutul-gutul kue jenenge serak itu namanya serakah nih Bu. Maka si miskin si duafa ketika Idul Adha nanti bagian daging nanti 1,5 kilo buntutnya nampak, tetelannya nampak nanti nampaknya tiap kurban ndase sapi beda antara yang boleh sing miskin, tapi kan namanya miskin gak punya kulkas dong. Masa nyilih kulkas tanggane dimasak kabeh, anggar dimasak nanti enak ngusangan kilo setengah gane dagingnya. Akhirnya oleh si miskin bagian daging kurban terus dijual ke pasar dan diuangkan, itu hukumnya boleh alias sah karena maaf dia miskin. Dados nek si miskin nampak bagian daging nanti akeh turah-turah, tapi
tapi ternyata akan lebih manfaat dan dicari kemaslahatannya diuangkan, maka didol niku hukumnya boleh bagi si miskin. Tapi wong sugih kok nganti ngedol bagian daging kurban itu. Yang akan disampaikan oleh Ustazah. Beliau mumpuni Hadayati, juara 1 aksi Asia Indosiar. Pada beliau kami persilakan. Untuk hadirin mohon berdiri. Tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina ad'a lillahi tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru hadirin dimohon duduk kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana ya Allah ya Rabbal alamin. Alimul sirri wa akhfa mustajibu du'awati Rabbi farhamna jami'a bijami'i solihati sareng salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah
tansah berkah negor kayune jengke panitiane ayu gelange akeh salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah sallu ala nabi Muhammad hadaratal mukhtaramin wal mukarramin para alim, para ulama, para satid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Suwandi selaku Imam Masjid Al-Qomariyah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Al Ustad Mutfi Ma'ruf selaku takmir ugi sekaligus pimpinan LPKS Omoni ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula takzimi. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Nderik Kelurahan Tonan ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira saking kawula kang kala pundi-pundi ingkang klotoaken nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Kelurahan Tonan atau yang mewakili beserta perangkatnya Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW wonten ing Kelurahan Tonan ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabillahi khos dumateng Tanfidiyah Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Tonan ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabillahi khos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara dan seluruh keluarga besar jamaah Masjid Al-Qomariyah. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar rencang panitia tansah dipun tetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane. Amin Allahumma amin. Wabillahi khos dumateng khotimin khotimat santri putra santri putri TPQ Al-Qomariyah lan ugi sedaya keluarga besar wali santri saking TPQ Al-Qomariyah. Mugi-mugi tansah kabaran sehat panjang yusa ingkang manfaat ingkang barokah. Amin Allahumma amin. Wabillahi khos dumateng muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser, ugi rencang Denwatser, ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula mulyakaken. Boten saged dumateng sedaya rencang pihak keamanan ingkang boten waget kula wiji-wiji, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula mulyakaken. Boten supe dumateng jamaah Maulid sing tutur jamaah qasidah ingkang kula hormati. Wabillahi khos dumateng para agniya, para donatur, para rencang dermawan ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Para tamu undangan santriwan santriwati, jomblowan-jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing prawan-prawan dan cepet entuk suami, sing cokot-cokot dan cepet rabi, sing dudaranda muga-muga eluh ganti, sing tua-tua muga-muga pada cepet, cepet entuk rezeki dan enggalo tindak haji. Amin Allahumma. Sisami lungguh teng sawah muga-muga nambahin berkah. Sisami jumeneng ngadeg muga-muga imane sing pada jejeg, sing pada lenggah gliasa, sing pada ahli ibadah. Para tamu undangan Bapak Haji Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat wal muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin.
alamin. Dengan kairing rahmat hidayah so inayahipun Allah Subhanahu wa taala kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa sehingga kita sakit makabal wonten ing menika majelis sakit bermuajaah bil wujuh dalam rangka pengajian akbar menyambut tahun baru 1444 Hijriah sekaligus pawai ta'aruf Khatmil Quran santri putra santri putri TPQ Al-Qomariyah dan sekaligus santunan anak yatim piatu bersama seluruh keluarga besar RT 1, RT 2, RT 3 wonten RW 20 sesarengan jamaah Masjid Al-Qomariyah. Mugi-mugi mawon menika majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Sholawat salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua tergolong umat Rasul yang mendapatkan syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, Kanjeng Nabi ngendikaaken ikhris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jiz. Dados menungso semangat gayuh barang ingkang manfaat wasta'in billah nek wonten masalah jaluk pitulungan nek kalian Allah Azza wa Jalla. Lan sing paling penting pesan saking Kanjeng Nabi wala ta'jiz aja males, wala ta'jiz aja beler, wala takcis aja keset, aja kebluk, aja sungkanan, aja pelompang-pelompong. Maka ternyata bareng kula 2 kali dugi wonten ing Masjid Al-Qomariyah ing boten lepat kalau semanten tahun 2018 dan hari ini kepanggih malih di tempat yang sama, majelis yang sama, Masjid Al-Qomariyah. Luar biasa panitianya, saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya, Masya Allah luar biasa. Sing keprok utangi lunas kabeh, senamine banter ketara utangnya akeh, muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya pada dasarnya menungsa niki makhluk sing senenge ngeluh. Diparingi panas ndresula, diparingi udan yang ndresula. Giliran diparingi udan bareng karo panas, kuning ngarani jare udan kethek ngilo. Sembarangan banget menungsa. Padahal panas pun terjawah kabeh nikmate Gusti Allah. Disyukuri. Sinaosa teng kota tapi nang desa derik maning. Tapi dumugi mriki nggone ngaji persis kayak lagi piknik karo tamasya nggih Pak. Ya Allah luar biasa. Niki ngene ngaji sekaligus ndaut napa kepripun. Allah karim. Kula mewakili panitianya lagi pangapunten Pak. Panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya tapi apalah daya tangan memeluk gunung. Ternyata sing rawuh menika melebihi kapasitas. Masya Allah, sami tumpah-tumpah nang sawah barangan ya Allah. Niki jenazah aja nyegur napa kepripun? Dan sengaja. Oh, padahal teng wiki sajane nggih tes wonten lokasi tapi saking kangene kepingin mriksani mumpuni jajal cilik ireng rongos temenan apa ora. Leres asli niki alhamdulillah sugeng rawuh alam wasalam bi khuturiku Bapak Lurah nggih. Masyaallah nggih Bapak Lurah, Bapak tutur tinular esos. Alhamdulillah sugeng rawuh Bapak Lurah. Alhamdulillah ngapunten Pak Lurah, niki kula kegasikeun. Niki kula sing kegasikeun apa Pak Lurah sing telat nih? Oh, Pak Lurah sing telat. Ning nyatane, Pak, Bu, berkah pangkat, rawuh telat tetep jagong luwe nang ngarep. Berkah kagungan duwe pangkat. Alhamdulillah ngapunten Pak Lurah. Roman kuyonan niki sareng Ibu nggih. Alhamdulillah sugeng rawuh Bu Lurah wonten ing Gang Safita. Alhamdulillah wonten ing kene Derik
ngaji teng pinggir sawah sugeng rawuh Pak Lurah alhamdulillah. Matur sembah suwun, insyaallah samakin tetap Pak Lurah harus memberikan sepatah dua patah kata untuk memberikan sambutan, tapi nenggo kula selesai ngaos Pak Lurah. Oke, wong kula sing gasik dugi mriki. Lan iki ngomong-ngomong ngapunten antuke ngaos sareng jamaah Masjid Al Qomariyah kinten-kinten rampung selesai cakapan jam pinten? Tunggal. Jam 1 kali subuh. Masya Allah, panas temen kok. Munggah jam sana. Mandapnya jam 1 kali subuh. Berarti camai 4 jam. Allah karim, ini pun jangan ngundang apa ngontrak. Mugi-mugi sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Cek suara dulu sampai isorit pelem riko. Assalamualaikum. Masya Allah luar biasa nanti ngisor wit jambu wit sombarangan dubuki wingking sing tang pertengahan sing tang sawah. Assalamualaikum. Halo Pak masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Ora keduman mulane mangkate sing kasih. Walaupun mboten keduman senek tapi kan daging lewian kurban tes wonten nggih Pak. Masya Allah jajan lewian badah Idul Fitri nggih tes wonten. Subhanallah pertahankan. Karena tenggene sarah Riyadhus Shalihin dijelaskan barang siapa meja omahe gak pernah kosong minimal ada 2 toples isi jajan sing enak tapi diniataken kangge nyuguh tamu aja ngomil dhewe. Tenggene sarah Riyadhus Shalihin ngendika akan jane mejane ken kebiasaan diisi toples. Ana sing mertamu, mbuh boten wonten sing mertamu, tapi karena kebiasaan mesti mejane wonten toples maka saben enjing malaikat rahmat rawuh teng daleme panjenengan maringi kaberkahan kali piyayi-piyayi ingkang biasa lan seneng nyuguh tamu. Amin Allahumma. Maka walaupun Syawalnya sudah berlalu, Idul Adha sudah berakhir, Muharram pun kita gini penghujung, tetap meja omae masing-masing diisi top, tapi aja toples kos. Toplesnya isine, justru jajannya sing enak, wong malaikat rahmat sing bertamu, tumeh badannya rampungan. Mejane si toples rengginang memes. Mas malaikate mangan jajan alot. Diniatna niku mejane wonten toplese kangge nyuguh tamu. Maka alhamdulillah keluarga besar jamaah Masjid Al Qomariyah mangke niki telah berdoa. Rabbi firli wali walidayya waliman dakhala baiti mu'minan wal mu'minina wal mu'minati wala tazidid zalimin illa Tabarok. Surat Nuh ayat 17. Ternyata Nabi Nuh niku kagungan kebiasaan nek ndonga niku mesti mboten ketinggalan harus nyebut bapak ibune kekalih. Bapak ibune pun dijalukaken ngapunten kali Gusti Allah. Niku sekelas Nabi saja setiap langkahnya selalu ikhtiar kepripun carane birrul walidaini bekti kali tiyang sepuh. Anje sugeng rawuh nggih Mbah Sepuh ya Allah ya Rahman. Ora wis to rasane kaya kiye. Ora wis tua. Kengkule kenceng, kengkule manteng. Kalau ngaji dadak muter ngubungi sawah dene. Lewat rasakan anak malah sandale kerim iki ketika. Mangkat ngaji miki mangkat anu mandang keri. Misale mangkat keri anu nganggo kathok angel banget. Misale ngene nganggo kathok angel dinggo. Anu kathok kan bolongan siji nggo siji loro. Pancesan keserimpung-serimpung wae. Lah nganggo kathok malah kaya rok seban.
Jebret salah mlebu bolongan. Jenengan nggone goyah jange jenengan goyah nurung nyicipi tua. Anu tua pernah nom, sing nom kan durung pernah tua. Betul? Jangan nyepelek nang wong sepuh. Justru wong sepuh niku asyhadur roh. Kula ulang. Wong sepuh niku asyhadur roh, dongane nyambung kali Gusti Allah. Kenapa? Karena ternyata piyai sepuh napa malih wong jaman biyen niku seneng tirakat, ahli riyadhah, gentur tapane, mangan longan turu longan. Mangane dilong seneng puasa, turune dilong seneng qiyamul lail. Contoh kecil, biyen dukun bayi mboten direwangi alat canggih, mboten direwangi dokter. Lah kok wong biyen babaran normal kabeh, mboten nonton sing operasi sesar. Nek nganti dukun bayi ora seneng puasa, dukun bayi nganti ora tirakat, dukun bayi nganti ninggalna salat, dongane tambar, dongane mboten ampuh. Kenapa? Ngrewangi wong kok babaran taruhane nyawa. Niku kudu seneng tirakat. Maka wong nginantuke ngucap, ya Allah, kene ni sarti arep babaran ngedene mandan angel. Tulung ya Allah, paringana lancar gansar ya Allah. Al-Fatihah. Ngucape bi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Aja salah. Walaupun mungkin ngene donga monine Ar-Rahmanir-Rahim. Ning gara-gara direwangi seneng tirakat, seneng puasa gentur tapane sekali donga Al-Fatihah babar bro. Bayine metu brocol biunge waras selamat sehat. Padahal mung donga Al-Fatihah niku karena direwangi wong nyin seneng tirakat. Uniknya malih wong biyen, Masya Allah, nek anak ibu nembe babaran kan langsung dipilih si kunir batuke. Leres nggih? Mriki sami tesine teh. Uniknya sing dipilih si kunir batuke lah kok sing garing dalan bayine. Sirken jenengan goyan paham apa ora? Zaman sengien langantos dumugi samenika menawi nembe wonten ibu seorang ibu hamil babaran kan dipilih si kunir batuke nggih Pak Pokdar. Sing dipilih si kunir batuke lah kok sing garing dalan bayine. Kan nggak masuk logika. Analogi kita nggak nyambung, nggak masuk akal. Tapi nikulah penjabaran dari para pahlawan kita, hanya bersenjatakan bambu runcing kok sanggup mengalahkan meriam dari Belanda. Nggak masuk logika, Pak. Ternyata para pahlawan kita hanya bersenjatakan bambu runcing melawan tank-tank Jepang, melawan bedil-bedil Belanda, melawan granat. Sakjane nggak masuk akal lah kok para pahlawan kita bambu runcingnya menang. Niku kan ibarat sing dipilih si kunir batu lah sing garing dalan bayine. Nggak masuk logika. Tapi ternyata wong biyen maring bedil ora wedi, maring macan ora wedi, sampai para sesepuh kita maring alas ketemu macan mung donga sumum bukmun sapi turute, malah macane melayu terbirit-birit. Macane sing wedi karena wong biyen niku seneng tirakat. Nanti kok ono pesawat landa liwat, para pahlawan kita bahkan kiai kita hanya pakai sorban, ngucap bismillah Allahu Akbar, sorban sabetaken teng langit mabet, pesawat landa tiba. Meneng guyo jangan celangan.
masyarakat dari kaya nis pada kepanjangan akhlakul ngeyeliah. Ceritanya orang pada ngandel lagi kok. Pantes bae sing sepupe ngeyel-ngeyel bocah nom jamaah seni kene delina ngeyel. Nduk, wayah magrib aja lungan-lungan. Apa meneh anakmu ke si bayi abang? Ora ilok sendek kala lungan-lungan adoh. Bocah jawab, mitos. Kan gara-gara biungin pada ngeyel. Akhirnya anaknya mulai cadelina ya melu ngeyel gablek. Mulai mitos. Padahal niku mboten namung ora ilok. Niku mboten namung ora pamali, ora pamali. Mboten namung pamali. Ternyata jenenge wong lungan-lungan magrib niku dilarang, mboten namung sekedar gara-gara ora ilok, bahwa sandekala maghrib niku pergantian hari dari siang ke petang, dari sore ke malam. Niki menurut Kanjeng Nabi ngendikane Kanjeng Nabi, maghrib niku perpindahan dinten, setan iblis jin lagi pada metu sabah. Kenapa? Karena setan iblis jin paling seneng metu niku rikala waktu petang. Paling seneng waktu peteng nggon panggonan buka kosong ngana lan najis kotor. Inilah kenapa para sesepuh kita niku ngendikaaken angger wayah maghrib jendela kon ditutup, ana lawang kon dikancing, sampai-sampai anak gelas kok buka keng ditutup, ana mangkok melumah kon tak pada dikurepna, tudung saji nompong kon ditutup. Karena ternyata setan niku paling seneng manggon tenggene daerah kosong, peteng, kotor, lan najis. Mulane ora pareng lungan-lungan adoh mbok nganti pas wayah maghrib aki lungan-lungan pikirane kosong. Gampanglah kepancingan arane setan. Anak dasare kabeh. Wong biyen boten jelas nada di akhire bocah jaman seniki diceritane ana pesawat disabet sorban tiba benjen ora pada ngandel. Ini Umian karena senang tirakat, gentur tapane, senang puasa, senang qiyamul lail, senang sholat tahajud. Mulane hanya bersenjatakan bambu runcing sanggup mengalahkan meriam dari Belanda. Artinya rupanya para pahlawan kita sengin, sesepuh kita dulu nggak hanya pakai bambu runcing, tapi pakai senjata yang amat sangat ampuh, namanya 17 rakaat, sholat 5 waktu, subuh, zuhur, asar, maghrib, lan isya, sebagai senjata yang amat sangat ampuh nyuwun dumateng ngarsane Gusti Allah supaya pikantuk kaberkahan merdeka. Maka alhamdulillah berkat tirakate para sesepuh kita nggih, berkat riadohnya para pahlawan kita yang tidak hanya sekedar gerilya yang naik gunung turun bukit gawa golok bambu runcing dan lain sebagainya, tapi pakai senjata namanya tirakat sampai sholat 5 waktu. Mulane pikantuk berkah kemerdekaan 17 Agustus 45 karena pahlawan kita pakai 17 rakaat. Tepuk tangan dulu dong. Berani mikir kayak orang angel. Untuk nangel banget ini. Bila lengan ora turu karo ramane ngono. Lah wong biyen naring bedil ora wedi, maring teng Jepang ora wedi, maring macan ora wedi. Karena senang tirakat, nganti aring meriung Belanda ora wedi. Tapi zaman seniki jenengan wis merdeka, maring emping melinjo be pada wedi. Boleh langsung nyakili dengkul. Nah ya gue mumpuni asam murah rematik. Maka harusnya kita betul-betul tambah syukure. Kenapa? Karena kita diparingi nikmat bumi pulau darat. Niki kan kangge taat lan tobat ndonan ora pareng kanggo gawe maksiat. Nanti kok ndonan niki lemah kanggo gawe maksiat, para pejuang kita sing boten ikhlas. Kaget orang usah melu ikut campur, melu bayar ora, tapi melu
teman ya Allah. Moga-moga singgawa barokah Allahumma. Allahumma. Nikmat bumi pulau darat niki kan kangge tokat. Ora pareng nanti kanggo gawe maksiat. Soale nopo zamane bakakku cilik, zamane paceklik, gilidaran durung aspal si pada jebrik, angger bengi peteng dedet jalanan durung ana lampu listrik. Diane sentir cilik terik-terik, hiburane namung salah jangkrik karo kicik. Anake rolas pada pating kringik, petenge kencor pada pating klikik. Mangane aris gedang butin gaplek angger keserten mendelik-mendelik. Bajune karo goni tanpa benik, awake gatel kena penyakit gudik. Lah kagak pernah mikir-mikirnya gue. Bukan bayarannya larang. Kontak kuyangan ya Pak Lurah. Nah iya kok Pak Lurah batin pocok lenjer. Nah iya kok Pak Lurah nggak orang lenjer oli akeh. Akeh jamaah maksudnya soal ada Nabi Muhammad. Lah saniki pun merdeka ken dijaga bangsa Indonesia. Ternyata dengan sadar sesadar-sadarnya para pahlawan kita antukin damel pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 mengakui bahwa bangsa Indonesia merdeka adalah atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa. Lambali sepina mali. Jebule Indonesia niki merdeka adalah atas berkat rahmat Allah ingkang Maha Kuasa. Berarti para pahlawan kita sadar nek dudu merga rahmate Gusti Allah mboten mungkin Indonesia merdeka. Berarti para pahlawan kita sudah paring pirsa aja sampai nyepelekna rahmate Allah. Karena ternyata rahmat Allah welas asih Gusti Allah nikulah tujuan hidup kita. Kita ibadah nyambut gawe, kita rumah tangganan sami kerja kabeh tentunya niki tujuannya mados rahmate Gusti Allah. Sampai nginjang teng akhirat kita mlebet swarga rencana. Ya kan rencananya mlebu surga ya kan? Rencana kan? Sampai kita nginjang mlebet surga rencananya pun kok ulih mlebu surga niku juga atas rahmate Gusti. Jangan dikira kita getol ngibadah, sholat ora ketinggalan, puasa tasu'a, puasa ngasura bara ketinggalan, jur kita atas ganjaran iso langsung mlebet surga. Ndak semudah itu guys. Kita ngibadah, kita sholat, kita puasa, kita haji, bahkan ngaji hari ini pun dalam rangka mados rahmat welas asih Gusti. Wonten riwayat seorang waliullah umurnya panjang 350 tahun. Dawa napa dawa? Panjang napa panjang? 350 tahun besti. Pak Lurah, ngapunten sangat Pak Lurah. Menawi Pak Lurah dipun paringi yuswa ngantos 350 tahun, kersa napa mboten Pak Lurah? Nggih, Pak Lurah ngandika mboten. Moh mumpuni langka balane. Lho nggih, 350 tahun langka kancane, Bu. Tapi sing kok sarep critakaken iki wali umure panjang 350 tahun. Kok bisa ingatase wali umure ngantos 350 tahun? Nggih, karena dihabiskan hanya untuk sholat ibadah mangan turu, sholat ibadah mangan turu tok dina-dina. Tanggane sakit ya ora gelem tilik, nang tanggane hajatan diundang ya ora kondangan, nang kerja bakti boro-boro metu, ora udut plus ora ngopi maning. Mungkin anak wong lanang ora udut ora ngopi wonten? Wonten? Waliullah. Niki seorang wali umurnya panjang hanya untuk ibadah sholat mangan turu, ibadah mangan sholat turu tok dina-dina. Tapi barang umurnya 350 tahun jebule ya tetap mati. Sprene. Barang piyambake tenggene akhirat badhe mlebet tenggene swarga
jebret disetop nang Gusti Allah. Stop, Kang Sarmin. Mriki wonten sing asmane Pak Sarmin? Oh, Sarmin bukan sembarang Sarmin. Yang sedang saya maksud ini bukan Sarmin Derik. Sarmin waline Gusti Allah. Stop, Kang Sarmin. Pede temen kau masuk surga pamit karo nyong. Ene nyong inang ngene. Apa jawab ke Sarmin? Nggih Duh Gusti. Nang ora sabar kepengin cepet ketemu widadari. Oh. Dadi awakmu mlebu surga ketemu widadari. Ya ora apa-apa sing nyar takon. Awakmu mlebu surga sangu apa? Loh, Gusti, kok takon sangu? Kulo niki ibadah 350 taun lho. Salat 5 waktu gak pernah ketinggalan, salat sunnah niku kebiasaan kula. Poso Ramadan gak pernah bolong, puasa sunnah niku hobine kula. Jangankan poso Tasu'a, jangankan poso Ngasura, jangankan poso Ayyamul Bid, jangankan poso Senin Kemis, poso sunnah Daud niku hobine kula. Nganti kula maca Quran lambene meniren. Zikir nganti lambene kula ngulungka. Ini ganjaran saya atas nama pahala ingkang sampun tumpuk tinumpuk, kula berhak untuk mlebet surga ning jenengan. Begitu kata Kang Sarmin. Apa jawabannya Gusti Allah? Ini. Jadi awakmu ibadah kuwi arep main hitung-hitungan kerenyong. Oke lah kalau begitu Kang Sarmin. Jibril, jukut kalkulator. Tapi tengah akhirat nggih mboten nonton kalkulator, Pak. Niki kan supaya ceritane kula niki gampang dicerna dengan baik. Malaikat Jibril mundut kalkulator. Oh, sene kok dawuh Gusti. Malaikat Jibril mundut kalkulator anu niki kalkulatornya badhe kangge napa Duh Gusti? Kowe jarene Sarmin ibadah 350 tahun. Apa ya aku ora jajal ke ditimbang. Anu nimbangnya caranya kepripun Duh Gusti? Congkel mata sebelah tengene Kang Sarmin. Hah? Anu dicongkel? Congkel. Anak sing terus nangguling guyu. Berarti congkel mata sebelah kanannya Kang Sarmin ditimbang dengan ibadahnya 350 tahun, timbang punya timbang ternyata lebih berat mata sebelah kanannya Kang Sarmin. Terus ditadoknya merinding, Pak. Allah karim. Berarti Gusti Allah niku saged negur. Apa tegurane Gusti Allah? Kowe menungsa, kowe Kang Sarmin delengen apa dikane awakmu nek ora teke rahmat umurmu bisa panjang 350 tahun. Ujar-ujarmu awakmu nek ora teke rahmat awakmu bisa sehat. Dikane awakmu nek ora teke rahmat bisa nglakoni salat. Ujar-ujarmu nek awakmu ora teke rahmat bisa nglakoni ibadah. Ujar-ujarmu nek awakmu ora teke entut bisa nglakoni sujud. Entut ketone barang sepele, Bu. Tapi entut pun adalah bentuk rahmate Gusti. Lu jenengan ora bisa ngentut 3 dina bae. Langsung gawe rumah sakit bojagan-jaganan ngomong. Niku entut ketone sepele mawon rahmate Gusti. Wonten hal sing luwih sepele ning rahmate Gusti Allah. Mak, anak kewan jenenge tengu, Pak. Bapake pirsa ngertos tengu. Tengu niku sedulure kami tetep abdine kemerki ponakane mrutu. Para usah takon anake sampeyan ora ngerti. Tengu Bu. Lho kewan semenan cilike kok urip. Manaku manak berarti kan meteng. Jenengan pernah meriksani, pernah weruh tengu mateng apa dereng? Kenapa ada karo nyong mikir ya gue? Lah tengu ku meteng. Berarti kan bisa mana? Nek bisa mana? Kuwi sepira gede bokakase jajan.
Oh, sorry maaf, saya tidak akan ngajak Anda berpikir vulgar. Tenang saja. At-tafakkaru sa'atan khairu min alfi rakaatin. Wong gelem mumet mikir sesaat niku luwih becik ketimbang salat sunah seurakaat. Tekjak mumet bareng-bareng iki. Ipune batin akeh utang mikiri utang. Maka ngaji bene seneng malah pun mumet. Oh, tenang saja. Mumet niki enteng kok, Bu. Lah temu kok mana? Berarti kan meteng. Nek meteng berarti kan duwe jeroan. Nek jeroan berarti kan duwe bolongan. Sing tak pikir ki bolongane gedene sepira kok nggon lebokno ora kesasar. Sepisan. Nanti yang mikir ya. Lah temu kok meteng. Berarti kan anak temu lanang, anak temu wadon. Nek anak temu lanang, anak temu wadon, mungkin anak temu gelem selingkuh ya. Kalipinya dimikir kayak kue burung ketemu temu mulane nyong bojo-bojo ya tuh. Ketukul mikir temu nyong. Mananya kita pikir ya. Lah temu kok urip, berarti kan mangan. Lah urip nang selesepan kelek. Urip berarti kan diwe rezeki Allah Karim. Nanti temu berak keliwatan uli rahmati Gusti Allah. Berarti saking ngarsane Gusti Allah rahmat niki seluruh ngalam dunya nganti makhluk urip obah niku ora ana sing keliwatan kabeh uli rahmate Gusti. Maka inilah kenapa panitia ngontenaken pengajian nyambut tahun baru Hijriah nyumet kembang api ya ora, bakar jagung ya ora, party-party teng pinggir pantai nggih mboten, apa meneh nanggap biduan. Tapi ngontenaken tahun baru menika kangge ngontenaken pengajian meningkatkan kualitas iman takwa kita dumateng Gusti Allah untuk membedakan mana sing duwe iman, mana sing imane tipis, mana sing amatiran dan mana sing imane kuat. Mulai hari ini luar biasa panitia seluruhnya berjuang dari elemen masyarakat RT 1, RT 2, RT 3 khususnya warga RW 20 sampai jamaah Masjid Al-Qomariyah bangun pengajian begini mewahnya Pak. Niki boten namun sekedar bangun tapi atas nama keguyup rukunan. Ana panggung samban-amban kena nggo playun iki muter. Panggungnya duit, tarube duit, backgroundnya duit, kosidara banane duit, sound systemnya, shootingannya, seneke, lampu soklene, mumpuni. Gratisnya tuh banget kan. Orang Indosiar juara siji bola bali. Aja muduna rega. Guyonan ngapunten Kiai sallallahu ala Nabi Muhammad. Maka lalu panitia sudah berdoa. Mau kan kindonga ya Bu. Dilalah Mbak Putri munggaring kalen. Munggah kalen apa ngliwati mencelat kalen yang mencelat kalen. Atas akhirnya akibat bapak apa mau Pak Sepuh saya terus ngone ngaji mandan-mandek sedela. Mandek apa jalan nih kita masuk? Oh jalan king makan dongane panitia Rabbi firli wali walidayya. Ya Allah ampurani dosa bapak ibu kula waliman dakhala baiti mukminan lan tulung ya Allah ampurani dosane mukmin sing sami mertamu marang derik mriki dados panjenengan walaupun boten ketuman senek sami jumeneng ngadeg malah duduknya praktis pokoknya ngelemprak sikilatis. Tenang saja Pak jenengan pun ditongaken kali panitia sedaya sira utang mriki dosa-dosane diampura Gusti Allah Allahumma amin. Terus wonten donga tolak balane niku mangke niki wala tazidid dhalimin saumpama anak tiang rawuh teng mriki niat boten sae. Na'udzubillah min dzalik kagungan sifat dolim niat arep ngutil nyopet nyolong atau na'udzubillah min dzalik kagungan sifat boten sae lagi cengkelan karo tanggane lagi tukaran karo tanggane lagi ora wawuhan karo dulure nanti tahunan ratapun-tapunan miki nang dalan kepapasan beplengos-plengosan konten ana mangkat karo ngene wala tazidid dhalimin
tidak akan ditambah orang-orang yang zalim illa tabaro, kecuali kehancuran, kebinasaan untuk orang-orang yang berbuat zalim. Na'udzubillahi min. Kan iki ngajine laras sampai jam 1 subuh. Mulai jam sana, mudune jam 1 subuh. Oh tentang donan mriki ceramah kiai nganti 4 jam. Wonten sinten niku? Moga-moga sampai pengacara tidak ada halangan satu apa, amin Allahumma. Dan saya sangat niki pengawasanipun rangkep-rangkep kang sepindah menika nyambut tahun baru Hijriah. Yang kedua wau khotmil Quran santri putra putri TPQ Al-Qomariyah, dan berikutnya adalah santunan anak yatim piatu. Luar biasa Bapak Ibu. Santunan yatim piatu menika adalah semua dari para agnia donatur dan warga masyarakat RW 20. Alhamdulillah. Sampai wonten doafannya juga diikut sertakan. Leres Pak Panitia, Pak Kiai, Mbah Kiai Sungada, Pondok Pesantren Al Hidayah Kroya, niku lewat wasilah guru kula Mbah Kiai Telangi, menika titip pesan menawi Muharram, menawi wulan suro, kan kabeh-kabeh wontenaken santunan, Pak. Masjide, musolane, onje matur sembah suwun sanget. Nipil nggih antuke ngono. Ya masa jajane kiai ceramah karo mangan ya kandhane. Pak Kokdar matur sembah suwun. Iki anu gelasnya nggih napa niki? Oh, dendeng hiasan. Iki alhamdulillah wedange 2 botol. Iki anu kan diadus napa kan nggih mundur niki. Alhamdulillah niki 2 botol tanda berkah makmure kelurahan Donan, mugi-mugi makmur dunya akhirat. Allahumma amin. Mbah Kiai Sunada titip pesen menawi santunan anak yatim piatu niku duafanya kan diikut sertakan. Lah mumpuni duafa kan wis anak dinas sosial, anak bansos barangan nggih. Tapi niki dikhususkan ketika anak yatim nampi santunan, anak-anak duafanya diikut sertakan. Karena maaf, nggak setiap anak yatim niku miskin. Menurut saya sangat ini. Pernah kejadian Bu, ada anak yatim awake bongsor, tapi larene tesih SD, munggah teng panggung nampi santunan, dilalak wonten ibu nyeletuk, loh wis bujang wis napani santunan niku, ya larene tersinggung. Semenjak niku larene yatim nek diparingi santunan selalu nolak, sampai ngucap aku ora butuh santunan gara-gara kerasa lan tersinggung. Sehingga kathah kiai ngendikaken kalau santunan anak yatim piatu memang nek dijejer teng panggung punya maksud supaya panitia niku transparan. Juga sing maringi sedekah kan bangga, oh ya, berarti panitiane amanah karena transparan. Tapi mungkin suatu waktu supados mat ketika anak yatim dijejer nerima santunan, kurang etisnya adalah namanya kesedihan yang dipertontonkan itu kan kadang juga kirang pas ngaten. Niatnya sakjane saya, gini ku meningkatkan rasa empati kita, bukan namung simpati. Nek simpati berarti kan orang bocah yatim disantuni nangis, tok nangis mau apa? Tapi meningkatkan empati, kita punya kesadaran untuk bergerak melu maringi. Maka seorang kiai lan kathah kiai kang ngendikaaken akan lebih bijaksana kalau santunan nek pengajian ini secara simbolis. Tapi justru sewaktu-waktu kita nek santunan door to door dari rumah ke rumahnya anak yatim, kita pertama niatkan silaturahmi, yang kedua ben kita paham ki bocah yatim uripe karo sapa, lajeng sinten sing rumati, ngaji napa mboten, sekolah dos pundi. Kenapa sampai harus begitu? Bukan kita niki sok dermawan niku mboten, tapi anak yatim wis mboten kagungan bapak, atau anak yatim piatu mboten kagungan bapak, mboten kagungan ibu. Memang dia sudah tidak punya orang tua, tapi sebagai ganti orang tuanya anak yatim adalah kita tetangga lingkungannya.
sampai ada anak yatim putus sekolah, anak yatim boten ngaji. Maaf, bukan salah orang tuanya, tapi salah tetangga lingkungan terdekatnya. Maka wonten tanggirnya hadis riwayat Abu Dawud dipun ceritakan kelak di akhirat yang akan membuka pintu surga adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika dibuka pintu surganya oleh Kanjeng Nabi melompong sekedik, tiba-tiba ada yang blodos. What is a blodos? Blodos is a nyeruntul. What is a nyeruntul? Nyeruntul is a merobol. Nanti merobol niku dereng dipersilahkan tapi sending ini nyalip nyerobot cara nggon kula teng Pasari Kroya nyeruntul. Namanya dibuka pintu surganya oleh Kanjeng Nabi, buka sekedik anak sing nyeruntul. Sinten niku sing blodos? Sing blodos adalah seorang ibu rumah tangga yang pipinya kehitam-hitaman, tangannya kapale kasar kayak parutan kelapa. Yogi seorang ibu rumah tangga yang naik motor riting kanan belok ke kiri. Bukan sembarang ibu rumah tangga. Dia adalah seorang ibu rumah tangga yang ditinggal wafat oleh suaminya dan memutuskan untuk tidak menikah lagi. Dia khusus cari nafkah untuk mempani putra putri hatinya. Dialah yang berhak untuk nyeruntul melebat sorga. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Sangar apa sangar? Sangar itu kan randa. Bu, dan saya Pak mriki donan wonten randa napa mboten? Koto. Mbeyan. Takoni randa napa ora jawabane bangga-bangga takon. Tapi randa bukan sembarang randa. Geniku sing saged ngruntul mlebet surga, randa sing ditinggal sedo mati pitik ben mati kok. Modele wong ngeri pancen iki. Randa ditinggal sedo. Dados nek randa pegatan, randa cerai, sorry maaf orang ana urusan. Khusus nih randa sing ditinggal sedo. Soalnya nek randa cerai, randa pegatan, kan ada mantan suami, ada mantan istri, tapi kan nggak ada mantan anak. Dan bapak kandung, bapak biologis wajib tetap ngasih nafkah sama anak-anak kandungnya, walaupun pun pisahan kali garwane. Nah, untuk rada ditinggal sedo, tapi memutuskan untuk nikah lagi, bapak tirinya, bapak sambungnya tetap supados ngrewangi maringi nafkah sama anak-anak dirinya. Jadi sing saged mblodos lawangi swarga geniku seorang randa ditinggal sedo yang ternyata memutuskan untuk tidak nikah lagi, dan dia khusus cari nafkah ngopani putra putrine. Ibu-ibu nangis sarwit jambu batin, enak temen ya, bisa langsung nyeruntul surga. Ya Allah, moga-moga bocahku cepat mati. Ya aja. Gusti ditongakaken garwane suami panjenengan diparingi sehat panjang umur, boleh rezeki sing kepenak, rezeki sing barokah, bosan ibadah, dan bisa bareng-bareng karo keluarga mlebet swarga. Orang nyeruntul tapi dipersilakan langsung sekeluarga. Amin Allahumma. Sangar memang keren, memang randa single parent boleh rezeki. Karena wong wadon nang wis punya titel status janda, anu ora kuat dadi kuat. Wong eta ciri kira metekel. Nang wis kewetu status randa, kon gawa beras sekarung ya kuat. Kon melet kelapa ya bisa, gretel pete ya pinter, kesambel bledek wis urip. Randa niku sing randa, jangankan seorang randa, ada makhluk di muka bumi ini sing sibuke ngungkuli presiden, cerdas ngungkuli insinyur. Sinten? Seorang ibu rumah tangga yang dari pagi sampai ke pagi lagi isinya dina-dina pegawean trok. Trok apa baik? Baik apa trok? Ayo mantap trok tak ulang ya.
jenenge wong wadon ibu rumah tangga kawit subuh nanti subuh maning kawit mapan turu nanti turu maning isine dina-dina mau pegawean aja gugupan kapan iso urung takok jenenge tiang istri wong wadon ibu rumah tangga Masya Allah makhluk Tuhan yang sangat unik setahun anaknya papat kucing apa marmut kene geger gendong sing gede sing cilik nang ngarep karo ngempeng bisa sikile karo ngepel lantai gosro bisa kok tangane karo ngrajang brambang Masya Allah jenenge wong wadon kawit bar subuh wis tangi melek jengkirat medusi bocah dulang bocah ngabeni bocah ngantar bocah sekolah sinang omah ibune langsung mbah-mbah ngumbai grapa asa-asa ngumbai pakai bocah sekolah bareng kesel saya bengi begelemen rumah jenenge wong wadon rampung zuhur bar salat arep Qailullah wae istirahat turunan bareng mapan turun bapake pulang dari kantor Kuala Lumpur penemu kayak apa dilarang mikir banget pulang dari kantor Kuala Lumpur bapaknya buka pelawang ora dibawa anak-anak si wadon be jakut jengkel mai dong si wadon wong wadon kayak digolek karo rezeki golek babur kayak kebo ibu orang ngerti yang jeneng wong wadon kawit isuk nanti isuk maning isine dina-dina kok gawean maka kami harap jangan ada anak yang ditinggal seto oleh orang tuanya orang tuanya maksudnya tapi seumpama anak bocah ditinggal seto bapake si mandan mending anu biungnya si urip sarena seorang ibu maaf wong wadon karo lanang non sewu bolongane pancel yake wong wadon tapi masalah kuat-kuatan nahan nafsu wong wadon paling kuat nahan nafsu maka seorang ibu rumah tangga sampai ditinggal sedo oleh suaminya bisa menjadi sosok ibu plus figur ayah untuk anak-anaknya tapi yang anak bocah ditinggal sedo tentang ibune repotnya luar biasa umah kayak kapal pecah kumbalan pating selarah bocah papat umbulan kabel ngomong nanti cangel gulu tok terus banget rambutnya abang-abang kayak orang-orang alasannya ya gue bapaknya kerja nyambut gawe yang kerja nyambut gawe temenan orang apa yang gak nanti bocor maning lamun si lamun hidung tirine eman gak nanti orang eman kan persis kayak film Indosiar saya ini kalau ngepel rembang ibu tiri hanya cinta kepada ayahku Mas Railo maka kenapa hari ini keluarga besar PPK Al-Qomariyah Jamaah Masjid Al-Qomariyah ngajak masyarakat bisa pindah dengan mengadakan pengajian nyambut tahun baru Hijriah kanthi santunan anak yatim piatu niki supaya kita tidak di bulan Muharram saja anggenipun cinta kali anak yatim tapi saja baning bulan Muharram ben supaya persis kaya dene dua jari kados niki sarang kali Kanjeng Nabi teng swarga mari kita memakmurkan anak yatim ben dipun berkahi desatunan dijauhkan dari segala wabah musibah mergo seneng karo bocah yatim amin Allahumma amin. Anu ngajine kan sampai jam 1 subuh ya kan. Niki wonten amanah saking panitia. Bakalan niki amanah mohon izin harus saya sampaikan ngapunten Pak Lurah, Pak Yai, Bapak Ibu sedaya. Ora namung nyun wekdal sekedap
amanah saking panitia. Mumpuni surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Meringgani teman ya. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar Jamaah Masjid TPQ Al-Qomariyah, keluarga besar RT 1, 2, dan 3 RW 20. Sak panggung-panggungnya, sak sound sistemnya, sak rebanannya, sak tarupe, sak amplop-amplopnya mumpuni. Iya ngerti ya. Kabar buruknya, untuk ngisi infak sedekah jariyah, duitnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Arep ditariki sedekahan. Ya lo datang muter-muter barangan. Bu, assalamualaikum. Nek panjenengan di suwuni sedekah jariyah, apunten sangat kintan-kintan ikhlas mboten? Temenan? Saestu? Nek ikhlas monggo ngerokok sak dompet. Sing ora gawa dompet utang disit karo sebelahe. Masuk gampang disarutan. Monggo bapak-bapak ngerokok sak katok. Bapaknya sarungan berarti ora kacokan. Jadi suara bapak ngono serokok-rokok. Tapi niki infake bukan guna nambah yang prope mumpuni. Mana jatah dewe. Infak sodakonya adalah kangge mobilisasi kegiatan belajar mengajar anak santri kita TPQ Al-Qomariyah. Ngaten nggih? Berarti akadnya jelas nggih? Akadnya jelas kangge infak sodako niki mobilisasi kegiatan tentang TPQ. Maka sesuai kemampuan, harus sesuai kemampuan. Sebentar, dimulai dari saya terlebih dahulu. Ampun gugupan, maket diwaosakan sholawat. Ampun ke sesok. Minyak kepingin melu aweh. Minyak ora dijalukin kok dikiranya Ustaz Jarkoni. Sangat cara bisa ngelakoni. Kok disik menteni nyong. Niki harus dengan persiapan terlebih dahulu ben boten kaget. Sesuai kemampuan. Kami tidak memaksa. Kalau paling boten remenek pengajian kok sampai ada tamu pejabat rawung jur sampai ditodong. Paman silaman pas ngawat duit. Matur sewu sangat. Nggak bisa kita apa iya yang boleh mangkat ngajar ngawat duit. Jenenge mangkat ngaji, mangkat tok bewi seneng. Dan iki bapak-bapak mangkat ngaji ini mangkat tok wis seneng. Soalnya apa nawa diduring-uring bane si wadon. Mangkat tok dirasane wis seneng. Betul, Pak? Nanti gawat duit ing atas 5 syukur alhamdulillah. Maka kami tidak memaksa, tapi sesuai dengan kemampuan. Sesuai kemampuan. Sing dadi banyak ndoke segede ndok banyak, sing dadi bebek ndoke segede ndok bebek, sing dadi ayam ndoke segede ndok ayam, sing dadi manuk darah ndoke segede ndok manuk darah, sing dadi manuk emprit. Ora usah memaksakan ndoke segede ndok banyak, malas nanti dobolan. Sesuai kemampuan. Dan jenengan arep dadi banyak napa dadi emprit? Milih dadi emprit apa dadi banyak? Dados banyak mentale wong derik, mentale wong sugih. Ora kepingin dadi emprit, cita-citane pengin dadi banyak. Banyak ndok sing ukurane paling gede. Di duit ukuran paling gede 100. Banyak kan kayak ikut carane. Banyak 100 bebek 50 ayam 40 manuk darah 30 berarti manuk emprit pinten? 2000. Aduh teman kacek ya wis lah monggo sesuai kemampuan dimulai dulu dari saya. Silakan kotak infake saking kula rumiyin mboten napa. Saking kula makin muter sesarengan kali maca sholawat dimulai dari saya. Mriki lewat teh. Niki asistene kula. Niki asistene kula mau pikirane dene mumpuni jare awe malah ora awe. Ki asistene sing awe tapi kan duwe nyong. Lagi anggar kula ngaji karo mesaki duit, Pak. Anak 20 cilok liwat yo delat-delat tuku. Karena kula titipaken kali asistene kula. Monggo muter kotak infake sinambi maca sholawat tenggene penghujung Muharram. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Fi yaumi Asyura
tatani walaha fadlun nukil sumsalisil zar'aliman utwatahil raksal yatim nimsa tasodak wagtasil salli wa sallim daiman ala mada salli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man wadwa ada wal ali wal ashabi Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah sampun sering sangat ke panggih nggih, Mas. Oh, dereng. Nembe niki. Apa sering terakhir teng pundi? Oh, iya. Enggak saya sebut namanya mau dikira kampanye. Matur sembasun kula sawe rumin, kesane tambah semangat. Nggih, sami-sami giliran nampa sawer nampani banter banget. Seneng kula sumarep lare-larene semangat anggenipun kadah kegiatan ketimbang bocah nom isine gerang-gereng nang ora karu-karuan. Dan niku sing tong Citayam Fashion Week untuk mawon pun dibubarkan tentang Citayam Fashion Week. Maka justru kita bangga adanya Masjid Al-Qomariah wonten TP kene. Lare santri niku karena biasa manggih teng masjid terbentuklah karakter. Santri biasa ngaji, sabare nang masjid dari pakainya saja sudah terbentuk. Sarungan, ngagem koko, ngagem peci, minimal rapi. Sampai nun sewu, sak preman mlebet masjid mesti akan menyesuaikan. Ketika dia kok kaparingan hidayah walaupun awake kebok tato. Tangan kanan gambarnya tato peket. Sebelah kiri lengannya gambarnya kadal, dadane gambarnya buaya, tengah weteng gambarnya sapi, misal weteng gambarnya tato ula ndasinan isor loket. Ini jenang gue apa? Ngaji pikiran mana-mana. Seorang preman lagi kebot tato tapi diparingi hidayah oleh Gusti Allah, dia masuk ke masjid pasti menyesuaikan. Maka masjid adalah tempat terbaik untuk membentuk karakter seorang anak. Maka lari biasa ke masjid minimal ngerti adab. Dan itu bandingkan kali sintang Citayam Fashion Week. Ditakoni kapan Indonesia merdeka tahun pinten, jawabannya 2001 Pak. Kalau ingin sumerep tenggine berita kan miris keadaannya. Jarene niatnya apik mempromosikan UMKM produk di dalam negeri, tapi cara untuk promosi sing salah. Coba tunggu nanggung pada lewat batas. Dari Gunung Merapi ke Gunung Merbabu dikonjol-konjol nak. Nanti muter disoki cerobong udara. Rok ini rok pacet maaf belekan buri nyerempet silit buri belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Numpak motor kumetak tak. Berarti bocah-bocah wadon zaman seniki sing teng Citayam Fashion Week nggone kalah karo buah. Seniki buah nang pasar pada kelambenan kabeh. Wapel kelambenan, pir kelambenan, jeruk kelambenan. Aku mikir udah baring delik baru ketewel pada jaketan. Orang kayak gue dengan mikir gue. Bukan bakal mikir. Ning pertanyaannya, kenapa seniki malah ketewele wong wadon ora pada dibrongsong? Jangan salahkan akeh bayi pada di barang pinggir jalan, akeh bayi pada di ponang alas, akeh bayi pada di ponang sampah tong sampah. Ini kejadian bocah dan bayi Pak Bayabang plus kali-kali puseret sih.
dibuang tong sampah, kewenangan kali tukang bersih-bersih dalam keadaan kritis digerumut semut. Ternyata kewenangan langsung dibetulkan gini puskesmas, walaupun keadaannya kritis tapi alhamdulillah ketulungan. Pak polisi olah TKP tempat kejadian, gini salah satu toko nonton CCTV di pados prestisnya, ternyata ketemulah sing buang adalah bocah TC SMP 15 tahun hamil di luar nikah. Kayak gini lagi langsung dipanang tong sampah. Aku melihat dengan mata kepalaku sendiri pas aku nonton TV berita patroli. Tapi kan yang orang aku sih, aku kan melihat dengan mata kepalaku sendiri kan. Kayak masa yang gak patroli Lombok ini kan nyara mungkin nih kumpulan berita kriminal dari seluruh Indonesia. Sing citanya Fashion Week anggun-anggun pada kelewat batas. Sing calanang anggun-anggunnya malah kecaladon Pak. Muncullah di sana bibit-bibit kaum LGBT. Apa itu LGBT Pak? Lesbian, gay, biseksual, transgender, maaf niku penyakit seksual menyimpang. Gaul boleh, tapi jangan membenarkan penyimpangan. Gay niku, lesbian niku penyakit seksual menyimpang Pak. Karena lesbian penyakitnya wong wadon, lah kok demenan karo wong wadon, penyakit niku. Otomatis penyakit namanya gay, wong lanang demenan karo wong lanang, dina-dina pentung-pentungan. Sekin jenang guyu-guyu apa? Aja dibayangna yo sartina. Wong lanang demenan karo lanang. Ini bukan penyakit baru Pak. Niku kawit zamannya Nabi Lut alaihissalam, kaumnya Nabi Lut wong lanang demenan karo wong lanang. Apa azabnya? Allah langsung mengirimkan batu kerikil panas untuk menghukum orang-orang yang punya penyakit seksual menyimpang. Kalau di zaman kita sekarang ini ngantian wong lanang demenan karo wong lanang, wong wadon demenan karo wong wadon, kalah derajat kita oleh seekor hewan. Hewan nun contohnya pitik Pak, bisa bedakan di lanang di wadon, orang kesasar babon orang. Lantang dinti jago ketemu jago kan malah tarung. Leres Pak? Untuk dalam rangka membuktikan, dalam rangka membuktikan kegentlemanannya, untuk membuktikan kelanangannya, hewan itu dengan cara jago karo jago, lanang karo lanang pada tarung. Terus mboten nonton ceritane jago demen karo jago. Lah ngerti jago demen karo jago, 2022 endok larang regane. Kan kebukti seniki endok larang regane. Pinten seniki sakira? 35.000 malah. Berarti mungkin kejadian anak jago demen karo jago. Derajat kita manusia lebih asor ketimbang kewan. Ketika nama wadon demenan karo wadon, wong lanang demenan karo wong lanang, maka masjid adalah tempat terbaik untuk membentuk karakter seorang anak. Maka TPQ kita Al-Qomariah, masjid kita Masjid Al-Qomariah, monggo dipun makmuraken dengan cara menitipkan anak kita tenggene madrasah, titipaken tenggene pesantren, titipaken tenggene Pak Kiai, supados dibentuk karakter ingkang sae. Bersama sangat grup Rebana, matur semasun khotimin khotimat kita yang telah memberikan contoh di zaman modernisasi niki, zaman HP, zaman intelektual, tapi ternyata karena degradasi moral saniki sudah luar biasa antuke merusak moral kulon jenengan sedaya, maka nikilah anak-anak kita kin pada ngaji teng Al-Qomariah. Alhamdulillah. Maka kotak infaknya tetap keliling, sorbannya tetap jalan. Niki kangge Vision Hotel, saya mewakili segenap panitia Masjid Al-Qomariah mengucapkan sing maringi matur nuwun sanget, sing boten maringi kebangetan banget, sing etok-etok turu banget lemu kaya sapiku. Makasih. In ahsantum li anfusikum, unandur apik mesti bakal panen sing apik. Hari ini Anda sedekah arupi duit, belum tentu Allah antuke nyarutan ganti teng jenengan niku arupi duit.
belum selalu. Tapi saat niki dalu niki kita sedekah rupi duit balik nang kita bisa badannya sehat, bahkan sehatnya walafiat, dijauhkan dari segala wabah musibah, diganti kari putra putri manu, putra putri pinter-pinter, soleh-solehah, bapaknya rezekinya lancar. Niku ganti dari sing pada senang sodako. Maka alhamdulillah sodako panjenengan hari ini kangge kegiatan mobilisasi pengajian lan ngajine lare-lare santri tanggal Komariah, mugi-mugi langkung manfaat dan barokah lan menghasilkan dan melahirkan anak-anak ingkang soleh-solehah. Amin Allahumma. Tanggene surat At-Taubah ayat 36 Allah menjelaskan bahwa 1 tahun ada 12 bulan. Tapi di antara 12 bulan ada 4 bulan yang istimewa, yang 3 bergandengan, yang 1 agak misah diambakan. 4 bulan ini disebut oleh Allah bulan haram, bulan ingkang istimewa. Yang pertama bulan Dzulqa'dah, yang kedua bulan Dzulhijjah, yang ketiga bulan Muharram, dan yang keempatnya yaitu bulan Rajab. Rumatun ngarep dewek wanter salah maning kurang ditinggal jagung temen biar ngasuk garam jagung yang baby tinggal los langsung salah. Bu, kalau Ramadan itu sayyidus syuhur, bulan rajanya bulan, bulan yang amat sangat mulia. Ning niki lagi jelasaken 4 bulan istimewa. Sekedap ngapunten Pak Yai, Pak Lurah, Yai Don menawi ngendikan Rajab niku Rajab napa Rejeb? Rajab. Pantes hanya ngomong roh, jawabannya kompak madon. 4 bulan yang istimewa. Pertama, bulan Dzulqa'dah. Cara nggih kula gentasari diwastani bulan apit. Apit cara mriki napa nggih ya? Mesane nggih diwastani Dzulqa'dah apit niku karena diapit kan Idul Fitri Syawal kali Idul Adha taun Dzulhijjah, karena diapit Idul akhir tenanan ngalor. Ya orang ngarang maning diapit kali Idul Adha kali Idul Fitri, mulane diwastani bulan apit cara wong royat Cilacap samanten ugi kali mriki. Wonten Dzulqa'dah, yang kedua Dzulhijjah, bulan istimewa monggo Gusti Allah. Dzulhijjah niku bulan besar, bulan haji. Alhamdulillah kita kemarin 1 bulan kapengker telah melaksanakan ibadah kurban tanggene Idul Adha. Alhamdulillah. Mriki wekdal Idul Adha wingi dinten Sabtu napa dinten Minggu? Minggu napa Ahad? Ahad napa Minggu? Ya Ahad lah. Masa Wallahu Minggu. Ngatan-ngatan lagi pada mikir salah banget mau ya orang anak kebenarannya babar blas. Dinten Ahad nan saya Pak Lurah mriki tenggonan ingkang sami nyembelih lembu, nyembelih kambing sampai yagi pinten. Subhanallah, jangan pura-pura itu sombong temen kono rayo. Berarti Yai Dona mriki sugih kabeh Pak Lurah. Masya Allah, swargane sombong temen kok. Jajal tok cek sugih temenan aku ora ya. Sebelah kiri. Assalamualaikum. Jenengan sami nampi BLT napa mboten? Mboten nampi? Berarti bener wong sugih. Sebelah temen. Assalamualaikum. Dan saya lupa bapaknya sami nampi PKH napa mboten? Mboten nampi? Nakipan ini nih ini sugih zahir batin ini. Alhamdulillah. Kalau namung badhe cerita nek pancen jenengan sugih kau wingi pas Idul Adha Anda tidak berkurban, ya ora apa-apa sih.
Cuma mas saya motor enek kreditannya wis lunas. Malah Joko kreditan anyar maning kan sekupi abang. Gelange selangan pating kriting. Masa wedhus siji ora ketuku. Ana sing semau lha wong wingi wis kurban masa siki kurban maning. Hello. Yang namanya kurban adalah sunnah muakkadah setiap tahun sepisan pas Idul Adha ketika memasuki mampu dan sadar. Nanti cerita ini tanggane nyoman dan aneh. Pak Kaji takon karo kene kula, Kiai kula badhe tanglet. Ya arep takon apa Pak Kaji? Arep takon, kula kan iki gadah kebiasaan alhamdulillah tiap tahun nek Idul Adha mesti niku kula sakeluarga nyembelih sapi setunggal di Idul Adha. Karena memang keluargane kula niku kabeh jumlahe wong 7. Terus kan saged kurban sapi setunggal. Ning kula badhe tanglet tahun niki kula kurban sapi rega 20 juta. Masyaallah gede banget berarti kajine. Nggih, cuma nyerep takon. Nek sapi rega 20 juta, karena nggo kurban wong 8 apa ora? Dene nyelene temen kok. Lalu kepriwe kanan-kanane mau nek kajine dene kurban sapi siji nggo wong 8. Kiai nek nyong kan keluargane kabeh wong 7. Tapi kan metu putune nyong siki umure 1,5 tahun. Ya kan sapine rega 20 juta gede. Ya ujarku kowe putune nyong kena tak selempet. Nah, nyong takon hukum, kowe nek sapi rega 20 juta bisa nggo kurban wong 8 apa ora? Ternyata kiai ini kula ngenjak unik banget. Ya bisa Pak Kaji kowe sapi siji kena nggo kurban wong 8. Tapi kan putune jenengan umure 1,5 tahun. Numpak sapi rega 20 juta kan keduren. Metakake angel. Nah, kowe ben bisa putune jenengan melu dislempet, nah kan kudu melu mencolot. Nah, ben bisa mencolot, ya kan kudu madal. Sing go madal kuwi kudu ana bancikane. Ya kowe bancikane ditokokna wedhus siji. Cek, kok dadi melunut ya Kiai? Berarti kena hukumannya ya. Sapi siji bisa nggo kurban wong 8 tapi bancikane wedhus siji. Nah ya bener iki kowe. Percuma nyong takon. Barang guru jawabane pada baik. Ya kepriwe maning kajine ya segerawan lan wasaran biuturiku Bapak Babin Kamtibmas dari sektor Kecamatan Cilacap Tengah. Alhamdulillah kami nderek senang ketika polisi senang ngaji karena untuk dandani citra polisi. Tenang Pak Polisi, saya tidak akan garap sampean. Kami malah justru bangga. Memang harus begitu polisi ini bu. Polisi itu harus senang ngaji dan harus dekat dengan kiai. Tapi dekatnya itu jangan hanya kiai sebagai gaman saja nggo topeng. Jangan dekat karo kiai, yuk kudu ngaji karo Pak Kiai temenanan, kudu masuk ilmu. Apalagi dengan zaman kita sekarang ini, Pak Polisi Allah melasai lokal tak kowe melu melas dan kadung nganggo seragam kowe. Tapi dari tadi Pak Polisi itu datang ke sini kan direncangi Pak Banjar. Pak Polisi ini sambil bilang, Tri Brata, kami polisi Indonesia satu, berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. 2. Menjunjung tinggi kebenaran, keadilan, dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. 3. Pengen tahu lanjutannya Pak Polisi? Undang saya di markas Anda. Sekalian promosi. Jadi polisi ngati-hati, malaikat saben detik mentenengi. Ini lagi ngadeg nang tengah gili. Kadar maring pasar numpak motor sudah cepit ditilang. Polisi langsung pucet. Begini. Pak Polisi tidak ada wewenang untuk membuat undang-undang.
Yang membuat undang-undang ada ranahnya sendiri. Beliau Pak Polisi hanya seorang abdi negara. Beliau berseragamkan polisi sudah berjuang mengalahkan ribuan calon polisi yang lain dengan harapan beliau bisa ngabdi teng negara plus kok ono gaji menika kangge nguripi anak bojo Pak. Dados panjenengan jangan memandang sebelah mata kali Pak Polisi. Banyak kok polisi yang hafid Quran, banyak kok polisi-polisi yang akhlaknya baik dan berprestasi. Atau semasa Pak Polisi tepuk tangan dulu sekian kali Pak Polisi Indonesia. Gara-gara satu orang saja rame, geger dan lain sebagainya ini bukan apa-apa, berarti kita masyarakat selalu derek mengawasi dengan kinerja Pak Polisi. Mudah-mudahan kedepannya lebih baik, kami dilindungi, diayomi dan tentunya harus diberikan contoh yang baik. Amin Allahumma. Jadi polisi yang bermentang mentang gitu, mati-hati malaikat capang ketik mantalangi. Sudah di lurah rajin ibadah, lur. Pak lurah sing ali-aline sakeong-keong. Uruan baik ya banyak. Oh jangan salah nih, ali-aline Pak Lurah untuk isine. Karena menjadi pemimpin yang adil, cincinnya Pak Lurah ada isine nyatane. Nek punya topis bisa mandek. Tersinggung ya Pak Lurah. Jangan tersinggung ya Pak Lurah. Kalau dasarnya kados niki Pak Lurah. Anaknya kados niku. Aku jadi gak enak. Pak Lurah jangan tersinggung. Nanti amplopnya saya bagi juga. Pak Lurah amplopnya yang isi nih. Sallallahu Nabi Muhammad. Ngaji-ngaji. Makanya dia lagi cerita apa ya? Oh iya, sugih orang melu kurban emang nggak apa-apa Pak, tapi ini ada kesunahan dari Kanjeng Nabi. Bagi yang kaya belum berkesempatan untuk berkurban, dianjurkan oleh Kanjeng Nabi nyembelih kewan ingon-ingon masing-masing di rumah pas Idul Adha. Terus contoh nih, jenengan buat nampi BLT, buat nampi PKH, tapi kan mau sugih, mau mampu. Kok ternyata tidak berkesempatan untuk melu kurban, maka dianjurkan oleh Kanjeng Nabi nyembelih kewan ingon-ingon dari nang rumah. Apa ingon-ingonnya? Dianjurkan oleh Kanjeng Nabi yang unggas, ayam, pitik, ya pitik ya Pak, ayam, entok, bebek. Utawi mboten kagungan ingon-ingon, boleh tuku daging ayam sayur orang kita narah sekilo 2 kilo, itu dianjurkan bagi yang sugih supaya kon nyembelih ingon-ingon dewek tenggalan. Mensewu ibune kagungan gadah ingon-ingon, gadah napa mboten? Oh gadah napa? Kucing. Takola punya ngiti. Tapi ya bener sih kan mau takon. Ingon-ingon aku ora duwe apa kucingnya bener. Tapi kan Siti sembelih unggas Pak, unggas. Kucing itu tidak termasuk unggas. Kayaknya tujuannya orang ngomong kucing kok disembelih. Ingon-ingon yang unggas. Lah bapaknya kagungan gada ingon-ingon apa mboten? Gada napa ingon-ingon? Emang sing kepriwe? Ora ana makane. Manuk sing ora ana matane. Ya gara kayak gini pikiran ora nyandak ora. Anak kewan siliane ora bak. Sing aja manuk lah. Manuk pada disembelih bisa namanya unggas, tapi kan laka dagingnya Kang Samin. Aja takon karo wong aneh. Menyesatkan karo wong aneh lah kan. Sallallahu Nabi Muhammad. Dados wong
suki kok belum berkesempatan kurban kok nyembelih ingon-ingon dewek nang omah ingon-ingone unggas boten kagungan ingon-ingon ya tuku ngarah ayam sayur lah sekilo 2 kilo. Kenapa wong suki ora berkurban kok tetap dianjurkan nyembelih kewan dewek nang omah dalam rangka menghilangkan rasa tomak, menghilangkan rasa tamak, menghilangkan rasa rakus, menghilangkan rasa serakah supaya orang ngarep-arep bagian daging kurban kayak gue Yusartina jarene suki melu kurban orang ngarep-arep bagian sengaja kawit iso pas Idul Adha malah ora masak nunggu daging nanti cangklungan jarene lurae nuhan sapene ngerti ora kena detung keduseng nanti 23 abang kebangetan nanti 4:30 sore untuk tekan kayak kadung bumbungnya wis dulek kabeh sunduk sate disiap kayak tepes batok wis bamba nanti 4:30 sore gutul-gutul kuwi jenenge serak itu namanya serakah niku maka si miskin si duafa ketika Idul Adha nanti bagian daging nanti 1,5 kilo buntutnya nampak, tetelannya nampak nanti nampaknya tiap kurban ndase sapi beda antara yang boleh sing miskin tapi kan namanya miskin gak punya kulkas dong masa nyilih kulkasnya tanggane dimasak kabeh anggar dimasak nanti enak misalnya kilo setengah gini dagingnya akhirnya oleh si miskin bagian daging kurban terus dijual ke pasar dan diuangkan itu hukumnya boleh alias sah karena maaf dia miskin dados nek si miskin nampak bagian daging nanti akeh turah-turah tapi ternyata akan lebih manfaat dan dicari kemaslahatannya diuangkan maka didol niku hukumnya boleh bagi si miskin tapi wong suki kok nganti ngedol bagian daging kurban itu yang haram. Contoh begini Idul Adha tahun 2020 selikur-likur dintet-entet nang kulkas freezer anu sengaja arep go hajatan modal mantu anak lanang ana ngene iki boten alhamdulillah tapi paham hukum mriki anak sing semua saleh lah anak didol mumpuni mungkin pancen boten didol tapi kan sudah ada niat jadi mencari keuntungan dengan cara supaya nggone modal hajat ora entenake maka ternyata daging kurban dimasak didadekna bakso nah niku sing boten pareng haram sangat maka Idul Adha kemarin Dzulhijjah kita sudah digembleng dengan cara kita senang bersedekah mengalirkan darah artinya mengalirkan rezeki Muharram kasih digembleng malih dengan bulan Asyura menika bulan Muharram menika kita sama-sama sedekah kangge menyantuni anak yatim-yatim piatu bahkan di luar Muharram tetap kita cinta sama anak yatim mudah-mudahan diberkahi di 4 bulan ingkang haram menika kita kabaran berkah dunia akhirat makmur gesangipun amin Allahumma jaminan Pak jam sana waktu Indonesia derik terus kan derik niku jamnya mundur berarti derik pada pinter yang diakusi enggak perlu jam 11 kurang 20 menit kasih kurang memang salah cukup pancen dan saya Pak niki kula matur kali Pak Panitia termasuk takmir Masjid Al-Karomah Al-Karomah Al-Komaria nanti kelalen kan wis bengi matur Pak Panitia kula munggah kasih mawon nggih panitia balik tanya lah kasih apa yang mumpuni ya ora ngendi-ngendi ngaos teng ngene Masjid Al-Komaria soalnya niki kan kula bocah jenenge bocah ngaji kewangan ke bahaya apa maning melawan yang ora turu nek bocah awan ora turu kan bengine rewel soalnya undang kiai bocah akan saya sangat Bapak Ibu
Niki lokasi ketika saya hari ini. Oh pagi kalau ngisi tang Tegal Sari Sidareja, Batu Luhur tang Cisumur Bantar Sari. Saking Cisumur kula pindah mriki. Pindah pagi tasih tang Pangandaran malah Jawa Barat. Maka dinten-dinten kula sok dinten ping 3 terus niki mon nembe wangsul tuking griya 2 hari nembe Buara. Kayak bebaken derik ngene. Buara ngantos dumugi Jawa Timur ini. Tambah saking Magetan Ngawi pindah kula teng Grobogan terus lalu dalu saking Wartoyudan Magelang tuking griya subuh. Lah kula subuh tuking griya arep papan turis arep azan. Biasa di kancani bapak dhewe kula salat subuh dhisik bar salat subuh njur sampai kula saged papan tilem. Terus kula turun niku bar subuh Kiai. Oh sarana urusan anu rezeki ditotol pitik wis ora urusan. Mangkane wekdal Gusti Rahate ngason niku. Jujur kemawon kula termasuk sombong. Sombong dumeaken kasih enom sehingga dinten-dinten ngaos padahal jenenge enom niku kan walaupun tes enom tetep diparingi ujian niku ujian sakit nikmatani maghbunun ala katsirin minan nas asihatu wal farahu. Ternyata 2 nikmat yang sering melalaikan menungsa niku nikmat sehat kali nikmat sempat. Kula kawit cilik niku pun biasa ceramah kawit kelas 3 SD umur 8 tahun dumugi sak menika alhamdulillah luwi-luwi wasilah SMS sing jenengan dadosaken kula kabar rahmat jora setunggal bolak-balik teng Indosiar baik 2014 tingkat nasional 2017 tingkat Asia niku sedanten mergo wasilah dukungan saking warga Cilacap matur sembah suwun. Tapi saking 2014 dumugi sak menika blas mboten pernah ngaso. Dan kula mboten pernah ngriang. Ngriange kula paling namung mumet sekedap ngombe botrek mari pun kados niku. Mboten pernah kula mambu rumah sakit sama sekali mboten pernah sehingga memang kula sombong. Karena kula sombong sehingga wingi kula nembe mau diuji sakit. Jadi sakitnya sepele sih Pak, sakit amandel. Tapi bagi kami mubalik-mubalighah, amandel itu sangat mempengaruhi pas saat pengawasan. Karena amandel setiap kiai niku kagungan amandel, jenengan pun kagungan amandel. Amandel niku fungsinya adalah kangge filter menyaring virus yang masuk ke tenggorokan. Tapi nek kakian micin, kata minum, kurang istirahat, maka gampang sangat ketika mau pedes niku amandel saged bengkak. Ya kula niku jarang sangat istirahat ngaso sehingga kadang amandel sekali amandel langsung demam tinggi. Setiap amandel kambuh niku demam tinggi. Sehingga kula pun cek dokter ujar kula saged dioperasi, ternyata mboten parang dioperasi karena masih stadium 2 sehingga minum obat. Lah obatnya pun dinum tetap dereng mantun. Kenapa harusnya minum obat istirahat? Dan minum obat ceramah mani. Terus ngapun tang telaku lanas. Telaku lagi kurang telak-telak telak lanas. Loh, sedina ping 3 Pak. Dan iki kula minggat jam 09.00, iki jam 11 kirang 1/4 dereng mandap. Berarti hampir rata-rata 1,5 jam ping 3 niku. Ngomong dengan pun kok pegawai ngomong. Jadi orang pantas banget bocah kok nganti ngomongi wong tua. Tapi kalau mboten nonton niatan ngomongi Kiai saya itu niat kula belajar mau sesarengan sehingga ditegur oleh Gusti Allah jane kene ngaso. Ning ngaso kepripun malih wong jadwal mawon jenengan nunggu mon pinten taun niki panitia. 1 tahun termasuk caket niku. Rata-rata wonten malah sing wingi sampai 3 tahun. Wis ketabrak pandemi mboten saged ceramah ngaji, akhirnya diundur malih nggih tahun 2024. Maka ngantos dumugi sakmenika mulane nganti urung payu-payu rapi ya kuwi. Sepisan cita-citane tesi panjang, yang kedua kula nggih tesi kepengin sekolah bibinau sinau ngaji tanganum dan alhamdulillah hari ini dari sodako panjenengan makin ini kan maringin pak sodako gitu. Alhamdulillah dari sedaya warga ingkang hadir pikantuk dana sebesar Rp5.085.000. Terus nek kuliahnya dikeproki kayak gitu ya. Ulang Rp5.085.000. Alhamdulillah.
orang nasi dadi prit. Anu prit saya ngebu dan ini 5.085.000 rupiah. Alhamdulillah. Tanda niki ngenjang ge nambahi kita maot siratal mustaqim karena ikhlas gene maring sedekah gune maot kaya dene kilat nyamber karbatil khatif lebar langsung tekan ujungnya surga. Amin Allahumma amin. Ujungnya surga. Mantap temen. Dan niki sudah jam 11 kurang seperempat, maka kroson sangat sama tim pilih kerso Pak Kepala Desa memberikan tausiah anu pidato sambutan sumonggo ataupun sebicaksananya cekap. Masya Allah ngapunten kula ngentek-ngentek nggih Pak Lurah. Saestu niki jaman tuh ngaos sampai mboten krasa, tapi matur sangat Pak Lurah. Sampai hadir wonten RT kami, dipun menika wonten Masjid Al-Qomariah, kebanggaan bagi kami, dipun rawuh para pejabat ingkang derek remang naos. Mugi-mugi rawuh Pak Lurah, rawuh Pak Polisi yang sudah menghilang lagi, dengan rawuh hadir panjenengan khususnya Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama ranting donan dadosaken pengajar hari ini kita semua dipun tetapaken imane, kita tetapaken islame, kita baik ihsane, kata sehat panjang yuswa, bisa manfaat ingkang barokah, diparingi dunia ingkang soleh-solehah, diparingi masyarakat ahlul ibadah, ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Rokok sintrene sakit gitu. Rokok sintre. Lindingan. Jenengan utut apa bediangan? Mana? Masya Allah. Sekolah boleh memberikan apa itu model. Bisa rampung hingga wis rendah banget lendes suaranya arep rampung dadak kepliken barangan ngerokok ngene iki bediangan. Utut sintren niku ketenger. Alhamdulillah. Maka saya sangat Lurah Mbah Kiai kula suwun Rama Kiai Suwandi ingkang derek mengimami doa pengasahan dinten menika. Karena kula derek mantun mimpin doa Kiai sepina kula santri yang kedah kula teng istri justru tabarokah ngala barokah kalian para masyayikh wonten ing patah donan menika. Matur sawetara sangat Pak Lurah donan sesarengan Ibu Mbah Kiai Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama. Matur sawetara sangat lan sedaya rencang panitia saking Masjid Al-Qomariah. Mudah-mudahan boten namung niki ngenjang kapanutan saged pinanggi malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma amin. Doatipun Imam kalian Bapak Kiai Suwandi saking kula sedaya pakaki papunten usikum wa nafsi bitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Isin Bu, tanah permennya.